Naitilau, gone mai Nadrau. Au musu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Namaki tiko na taubi ni uca kei na kaukauwa ni cagi ena noda vanua ena Siga Lotulevu. Oqo na veika e vakaraitaka na daunidraki mai Nadi, o Ravin Kumar, ka tukuna ni laurai tiko e dua na ua ni draki suasua ni toso tiko mai vaka ki na muaira ni noda vanua. Tukuna o Kumar ni ratou sa wanono matua sara tiko na draki oqo, ka na rawa ni toso cake tiko ga na kena kaukauwa. Sa soli tale ga na ivakasala ki vei kemuni na lewe ni vanua o ni tiko ena veivanua ni buca, mo ni na vakavakarau ena kena rawa ni yaco na waluvu. Sa vakamatatataka na minisita ni tataqomaki o Timoci Natuva ni na kele mai e dua tale na waqa ka kauta tiko mai na iyaragi ni mataivalu ena noda vanua ena Lotulevu mai oqo. Vakaraitaka na veika oqo o Natuva ni oti na nona tarogi ena boselawa me vakamatatataka na kena kau mai eso na iyaragi ni mataivalu ena itekivu ni yabaki oqo. Tukuna o Natuva ni tiko na isau ni veika kece oqori ena 19 na milioni na dola ka ra vakau mai Rusia ni oti na kena mai sainitaki e dua na veidinadinati ena 2013. E rau sa vosa bubuluitaki e rua na lewe ni palimedi vou ka rau lewena na isoqosoqo na Fiji First. O rau na turaga oqo o Matai Akoula kei Mohammed Deen. E dau cakacaka tu e liu o Akoula vakadaunivola tukutuku ka cakacaka vaqasenivuli o Deen. Soli vei Akoula na idabedabe oqo ni oti na nona kerea na nona vakacegu o Sanjit Patel, ka rawata o Deen na nona idabedabe ni oti na nona kerea na nona vakacegu o Jioji Konrote, na minisita e liu ena veivakacakacakataki. Ki na qito, e vakaraitaka o Ben Ryan na dauniveivakatavulici ni noda timi ni rakavi lewe vitu ni na sega ni levu na veiveisau ena nodratou tuvatuva ni qito ena veisotasota eso e sa tu mai e liu. E tukuna o Ryan ni sa vo ga vei iratou na cauravou me ratou na vakavinakataka na nodratou malumalumu me rawa ni ratou rawata na qaqa ena sotasota ni World Sevens Series. Eratou na cegu mai na vakaukauwa yago ena macawa oqo na timi ni Viti ni bera ni ratou tomana tale ena macawa ka tu mai. Na sotasota tarava ni Las Vegas e Amerika ena vakayacori ena ika5 kei na ika7 ni siga ni vula o Maji. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakawati sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.